Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí ó báiyain, Ruáingga zati ókkol, ekkená gorí báfa sinta goró. Moge kella Arkanor mazé engorí de asé, toóñca gorér, endilla bura hálot Ruáinggar uore gorér, zai zulum. Yián onorá buzí toó só, Mogóttu fet baijjé banaiyé dé, Mondu Bosidongán Ruáinggar átottún loi félaibolla, hári loibolla. Militarittú loibolla no. Militarittú loibolla no. Ruáinggattú hári loibolla saádde. Mondu Bosidong hoóde yián fura Arkanor mazé Ruáinggar eriya dhoóñr, sobse dhoóñr eriya óiye dé. Ruáinggar azadi zaga óiye dé, Mondu adde Bosidong, e diyán zaga. Tóile zaga iín óiye dé musolmanor foilla gila. Iín zodi hári loi faijjé óile, Ruáinggare hótom goitté adde, Ruáinggare Bangali banaité añáráttu asán ói zaibói, hé Bangali eçé tái no faribóu engoi, engorí Mondu Bosidong loibolla, hári loibolla Ruáinggattún fet baijjé bán gorók dé, Mog baijjé. Militarittú loibolla no. Mondu Bosidong hoóde yián militarir zaga yó no, Mog bagir zaga yó no. Yián Ruáinggar sirif. Ruáinggattú hári loibolla kucíc gorédde. Bormar militariye gáñthi mari are militarittú hári loibó de no, militarittú endiyó Ruáinggaye no sómolodde óile Mondu Bosidongore militarittú endiyó di fela foribó. Toi militariye buzí faijjé dé ki añárattú de zaga yiánoré loi féler, añára etókkal eçé hókumot goijjí, añáráre mari dóri neelai di Mog bagiye. Añárattú zaga iínoré niki Mog bagiye kobza goríbolla kucíc gorér. Tóile de asé Ruáinggare átiyar di fari, Ruáinggare zengori fari, tarár zagare tarár áte sómala fai engoi militariye. Militariye de asé mane ki felain ibá bodoliyaré Ruáinggar kessú átiyar der, Ruáinggare militarir fucák findaiyaré de asé, Ruáingga militari banar. Yián de asé militariye buzí faijjé dé ki, yiánor mazé musolman beci táke dé zaga, tarár zaga iínoré tará sómolók. Añára toó zeén teén filhál añárattú zoi foillé dec yiánttu zaiyum boi, militarir hotá hoilé. Mora foillé moriyum, basi faillé yó, ódode Ruáingga les dóri aró basi faillé fariyum dé. Tóile añáráre basailé yó Ruáinggaye basai faribó dé. Héngoi militariye híyan báippe dé tolla, militariye Ruáinggar kessú átiyar der, uniform der dé. Ar Mog bagiye Ruáinggare yó maribólla, militariye yó maribólla, edún de asé toóñca kella gorér hoódde hoitó sailé, hári loi hondilla Mondu Bosidong, guñça Arkanoré azad gorí félaiyé héngoi aré elan fúnaibolla. Etuán cóor loi félaiyé, 10cán cóor, 12án cóor, 16án cóor loi félaiyé, 75% cóor loi félaiyé, 80% loi félaiyé héngoi hoódde na. Beggún gollot Mog bagiye hín de asé age age gal mari mari maincór bútore, Ruáinggar musolmanor bútore adde militarir bútore de asé dhor golai di di, hímmot báñgi di di, tarár hímmot yián zitai rakédde. Tarár yián age dahádde, tarár bol hoddúr óiye de yián. Te endilla onoráttu añáráttu buzá foribó de ki, agagura loiya hoilé toó zeén teén Mondu Bosidong añára Ruáingga musolmanottún zeéne fare héne basa foribó. Mog héçe táito nodiya foribó. Moge kende Mondu Bosidong loi faribó? Mondu Bosidong hoódde yián Ruáinggar hoilla gila. Yián loi félai faijjé dé óile, Moge hoódde ki ói añáráttu Arkan loiya ói giyói. Añáráttu ehón loiya no óde baki asé dé añáráttun, húdde Mondu Bosidong gán héngoi barbar Borma hóboror mazé, Mog hóboror mazé hoódde munor. Hoódde Mondu Bosidong gán loi faijjé héngoi óile guñça Arkan añára azad gorí félaiyí buli elan fúnai diyum. Beci muckil óiye dé añáráttu zaga yiánor loiti, héçe Ruáingga beci asé dé hétolla buli. Yáto Ruáingga no óile Bangali beci asé dé hétolla buli. Héngoi óile tará barbar hoódde onorá fúnor. Tóile ehón añárar koum na ettefakir zoriya. Tóile de asé Mondu Bosidongore Mog bagiye engorí fet baijjé engorí dóle félaibolla, ao yára añára sai táikki banaiyé. ARSA ye zeddúr farer eddúr mukabela gorí aré decóitta pablikore, koumore, zatore sóoler nize baze loi diyaré. Toi Mondu Bosidong adde guñça Arkanore ARSAttú lagedde niki? Aññí fura koumore hotá eén hoitá saidde ó báiyain. Mondu Bosidong ottú guñça Arkanore ARSAttú honzim uggúattú lagedde né, basa foredde né? Ruáingga koumore Mog bagiye dui lombori jenosaid goredde, sak gorí engorí furai feledde, mari feledde, aró Bangali buli hoi hoi de asé, soga gorí hotá hoódde. Onorá beggúne fúnor, dec bidece beggúne. Tóile onoráttu gairot nái néki? Lou nái néki gaar bútore? Ibá Ruáingga furai fele de héndilla pozicon Mog bagi loiyaré dhairek Bangali buli hoi elan gorí gorí maredde. Aijja añárattún átiyaror parti fañssúa asó, waháttu asó buli hoi hoi hísab di diyaré Bangladecór hékule fúdun boóri de manúic ínottú lou nái, gairot nái. Ehónor ottór mazé e faáñti, o faáñti, hé faáñti, 12-14 dhíla faáñti, ísar dibar ottó noó. Añára Ruáingga zatittú zedún faáñti asé, biyaggún mili uggúa uwa foredde. Zeén niki de asé Arkanottú Mog bagi hoóde ibáre dat báñga juab dibolla. Zeén niki Bangali héen goddé, Bangali hoóde galottún elade abas íba. Gúca maramot dat beggún zóriyar fori zagói fán Mogoré zodi no marodde óile Bangali híyan estemal gorát táibo. Yar baade Ruáinggar fara góli góli, engori Ruáingga ókkol dóri loi zagói de mari féle, hé? Mura bútore de asé mani ki, ek muitta uggúa de asé mani ki, fáñçar dhañthor dóilla de asé uggúa laçí loi, baijja baijja matá façi sessa gorí gorí mari féler. Dóle haçi mari féler, guli mari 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 féler, kuñçi kuñçi haçi haçi félai der, kuñiror ádar der, Mog bagiye. Iín onora beggúne dehón no niya? Naki no dekór, no fúnor? Fúno ottó foittó din. Fúni baade yó, hoçé giyé goi RSO, hoçé giyé goi ARA, hoçé giyé goi Islami Mas, hoçé giyé goi de asé, Giyanoni Monna guruf, Sonna guruf, Hálar Futalain, hé, añára uggúa faáñti, añára uggúa faáñti hoói, zar zar faáñtir nam loile ar duñrodde hísab de odde háli edún faáñti. Tuáñra de hono koumor basaibólla uiththó de noó, ziín niki RSO tarus hoódde, iín de hono koumor basaibólla uiththó de noó. Ítara nize baze tarár galottú hoiyé de ki añára Mog bagir loi aró de asé join goijjá, tarár sáat dir, modot dir, tarár soport gorir. Aijja hítara soport gorónor zoriya ze zagar mazé Mog bagi foóñsi no fare, hé zagar mazé Mog bagi foóñsi ar Ruáingga koumoré zulum gorér. Mongdu Busidongor mazé edún Mog bagir de asé adda ói no faittó. Iín adda banai diyé de, gorí diyé de, edún de asé rasta dahái diyé, edún mouka gorí diyé de Ruáingga koumoré zulum goríbolla, beggúne RSO gorí diyé de. Beggúne RSO noni gorí diyé de. Noóile Mongdu Busidongor beci cúndoijja hefazot rakíl ARSA ye. ARSA tonzime Mongdu Busidongor beci hefazot gorí, zotton gorí, sóoliyaré cúndor gorí rakíl. Fara ókkolor manúicoré de asé duk tokolif faito no de, oinno kaferor zulum, yar age ziín háiye háiyoré Bangladec giyé goi, ar kessú manúic asé de iínoré basaiyé de, sóoille de, Arkanor bútore ARSA ye sóoille de. Ehón RSO ye Mog bagir loi uggúa ónor zoriya zedún Ruáingga koumor fara asé, beggúnor mazé zulum foóñiccé né? Añára soport gorír, añára hóde eén gorír, añára taráttu ziín ziín lagé iín zai zuhar gorí dir. Héen gon mani ki añára mal saman di, tuáñra Ruáinggaré maro, RSO-r hotá hoilde. Mara diyé diri, te mara diyé de héntu basaibólla de hono tará no tíyaibo. Basaibólla tíyadde íba, ARSA uggúa te hók jomat uggúa tíyadde Arkan zobinot. Yar baade añára onora dec bidece zedún así beggúnottún miliyóre de asé ek abase ek óiyaré, ó báiyain, añáráttu koumoré basa foribó, Arkanoré basa foribó. Thaim ibár mazé añára eri diyaré saái táidde óile koumó furai félaibo, decó añárar átottú zaibogói. E hotágan onora fura koume buzí logói báiyain. Iín hono mottú de asé matito mone hoiyar matom de noó. Koumor hálot dekiyaré de asé koumor homse hom zeddúr farom eddúr dahái óile dom héen gorí matom de. Ar noóile de asé beci manúic ókkol nizam mari táigge gurubot táigiyaré. Gurub hodin lage de nizam mari táibolla noó. Zar noóle cómot zeddúr niki buz asé heddúr ar ekzonor buz dibolla, buzái dibolla, gurubot táka foredde. Óine naki noó? Allah taala onora beggúnore toufik douk, amin. Onora beggúnottún ehón imani jozba, gairoti jozba holo gorí de asé mari no félai zinda goró. Moge añáráre zulum gorér, beci óite beci zulum gorér, onora no dehódde. Onora no dehódde, ze zagar mazé zulum ókkol gorér, decót asé de manúic íne networkor zoriya onoráre hóbor foóñsai no faredde. Bilkúl Arkanor mazé de asé beci zaga ókkolor mazé net no fa. Ze zagar mazé net no fa, hé zagar mazé zulum beci. Thal thal manúic loi zai loi zai Mog bagiye mari féler. Dóri loi zai mari féler, foñtór lof félai haçi féler, guli mari der, dhoilla bodhoilla kisíma kisíma zulum gorí Arkanor mazé asé de manúic mari féler. Tóile añára dec bidece ziíne así, híine bana hoóñtte ekkán bidiyo aibólla, saibólla, moza maribólla, sukór moza. Héen gorí ar boi táki diri. Gurubor mazé moza mari diri. Hoóñtte ekkán bidiyo ailé yíanor fírai fírai añctho zobinottu sai, sukór moza mari di. Koumolla lekin haré marer din, hone morer de, gairot ar de dorot fet furani hían nizor zehenottún jozbat niyalaiyar dahái no fari, no fari honikké. Beggún sukór moza mariya, galor moza mariya boni giyé goi. Bangladecor kemor mazé udún asé, yáttu cántit fori giyé goi. Foriyar diya dhail há hái. Hé, eppúra abas aijjó no tulé. Engori Arkanor mazé kessú manúic asé de, inore Mog bagi engori zulum gorér de. Dui lombor genocide hoó diba, onora deikkó. Ek lombor genocide Bormar military ye goijjé, Dui lombor jenosaid 2024 or mazé asé Mog bagiye gorédde onára deikkó. 2017 or mazé 25 Agostor mazé zendilla niki militariye mari aré fara ókkol dúa gorí félaiyé, thal thal manúic Bangladecor uzu far gorí dil. Yá yó Busidongottú héndilla de asé Mog bagiye mari thal thal manúic rastar uore gorí felaiyé de, onára bidiyo yó deikkó, foto yó deikkó. Tóile dui lombor jenosaid Mog bagiye goré né no goré de yían onára beci cúndor gorí deikkó to. Deki baade yó át galot di di boói táko goi, oñl suñsi boói táko goi, kessú ekká no goijjó. Ehónor thaimor mazé añárattún dou fari, fáça fari, fáçar dhañt fari, átiyar fari, gulail fari, átot loiyaré neeliyaré de asé, Mog inor uore de asé, añárattú ekcán loonán beci zoruri ottó. Añárattú ehón koumoré zulúm gorí de yíanottú basaibár ottó. Ziíne añáráre zulúm gorér híinoré mariyaré bodola loibar añárattú héndilla uggúa thaim. Beggúne oñl suñidde añára. Añára síkka saái táki radde, oñl uggúa galot di suñir eddúr faridde añára, híyar baáre kessú gorí no farir, héndilla óigilam buli né. Añáráre Allaye demak no de, akol no de. Tóile añára héndilla óbus, héndilla bekuf boniyaré kiyólla añára táki zair goi. Ehón bekuf bone de ottó né duniya ibá, zobana ibá. Fura duniyair manúic elóm loi salak sotur ói giyé goi. Hár ekká de asé ham loiyaré de asé beci orot tokka foóñiccé goi. Rohingya koum kiyólla zirú boni táki giyé goi. Rohingya koum yó oinno koumottú dekíyaré